Комиысь боксёр Даниил Ленлы Москваса медся бур больничаын вӧчасны кок протез. Таӧдз том морт тренерыскӧд волісны странаса юркарӧ, медым сёрнитны боксӧн войтыр костса ӧтмунӧмӧн веськӧдлыськӧд. Умар Кремлёв кӧсйысис отсавны Данииллы вӧчны кок протез. А нӧшта козьналіс сылы куим жыръя патера ньӧбӧм могысь сертификат. Паськыдджыка висьталас Ксения Мишарина. Наше тело способно на всё, правильно? Да, его можно как угодно улучшить. Самое главное здесь своё мышление. Человек победил рак, занимается боксом, пример берите. Покажи им отжимания. Отжимания, приседания, давай. Если турник есть, на турнике. Вот здесь прямо. Прямо здесь покажи, конечно. Да. Вот вам. Подай мне руку. Красавчик. Зонка кокниа песӧ вир-яй, залӧ волывлӧ вежоннас куимысь. Тренировкаясысь оз коставлы. Талун Даниил Лен аддзысис йӧзкостса бокс ассоциациялӧн веськӧдлыськӧд. Умар Кремлёв кывліс Комиысь зэв вына спортсмен йылысь, коді сьӧкыдлун вылӧ видзӧдтӧг пыр мунӧ водзӧ. Та вӧсна пыр жӧ шуис сыкӧд тӧдмасьны. А нӧшта козьналіс сылы выль кок протез да куим жыръя патера судзӧдӧм могысь сертификат. Это сертификат от меня тебе за твои успехи, за то, что ты не сдаёшь, и чтобы у тебя больше возможностей, была своя квартира. Спасибо большое. Спасибо. Молодец, не сдавайся, главное, хорошо? Конечно. Всё будет у тебя нормально, будем помогать. Даниил висьталӧ, некымын во сайын сьӧкыд операция бӧрын куйліс больничаын да эз вермы весиг мӧвпыштны, мый олӧмыс бергӧдчас тадзи. Зонлӧн вӧлі сьӧкыд пыкӧса висьӧм, химиотерапия отсаліс, сӧмын коксӧ видзны эз артмы. Ампутация бӧрын быть ковмис велӧдчыны овны водзӧ, выль ног. Спортӧ воис тӧдлытӧг, отсаліс самбист Алексей Холопов, ӧні адаптивнӧй спорт школаӧн веськӧдлысь. Я когда сюда пришёл, да, у меня было волнение. Кор ме вои татчӧ, полі, а кыдзи ме вылӧ кутасны видзӧдны, мый кутасны мӧвпавны, тадзи и вӧліс. Дзолюкъяс пыр юасисны, мыйла ме коктӧм, сэсся ме та дорӧ велалі. И со во мысти Даниил оз нин прӧста тренируйтчы, а ышӧдӧ ас примерӧн ичӧт и верстьӧӧс. Зонкалы дасьтӧма торъя программа, кытчӧ пырӧ и бокс, и самбо. Быд лун 2,5 часӧдз. В Даниле для его возраста 14 лет трудолюбие, упорство. Даниил аслас 14 арӧсын зэв ён, смел, уджач, вына, а нӧшта сійӧ зэв асныра. Мый оз артмы, пыр шуӧ: артмас, кута уджавны. Мамыс шуӧ: час вӧчӧй тренировка, а ми 2 час песам вир-яй да ог на ставсӧ удитӧй. Адаптивнӧй спорт серти школа Сыктывкарын воссис кольӧм воӧ. Медводз татчӧ воисны церебральнӧй паралича челядь. Сӧмын бӧрынджык гӧгӧрвоисны, мый татшӧм сикас отсӧг колӧ и мукӧд вермытӧма челядьлы. Тадзи чужис адаптивнӧй бокс. Очень важно, что у нас в республике поддерживают такие проекты. Тайӧ зэв бур, мый миян республикаын сӧвмӧ адаптивнӧй бокс, и зэв ыджыд аттьӧ отсӧгысь. Некор эн сетчы, уна уджав да эскы медбурӧ. Тадзи олӧ Даниил. Сылӧн олӧмыс петкӧдлӧ: став сьӧкыдлуныс миян сӧмын юрын, а морт вермӧ ставсӧ. Ксения Мишарина, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал.